kubera iki abantu b'Imana ngenda babwire ngo kimwe mu bibazo bikomeye dufise n'ubwibone. Iyo nkora ibintu byose nkabishobora, iyo ntangura ikintu kikagira gutya, erega hariho abantu twaminiya tukibaza ngo ni Imana kuko telma barahayisisa. Hariho abantu bava mu bwiza baja mu bundi, ugasanga ahagaze ngaho imbere ariko arabwira abantu ngo sinzi nka mwebwe, ngo sinzi Imana musenga, ngo ariko yanje mva mu bwiza ninjira mu bundi. Ugasanga n'umuvuga butumwa yacitse umuntu yuzuye ubwibone. Rimwe Imana igapermeta yuko yexperimenta échec kugira ngo abantu ntibabonewe, kandi wewe wamenyekane nk'umuntu ari faible, hama Imana imenyekane nk'Imana iri fort. Igihe Paulo yikura kw'inzoka yamukomoye bakibaza ngo agira apfe, bakabona nakize, bamwe baravuze ngo erega ni Imana, bakabona yakize, baravuze ngo erega uyu muntu ngo ni nk'Imana. Hari igihe abantu babona ibyo ushoboye bagahakwa kukwemera, ariko mwibuke ko atana rimwe Imana yategetse canke yaprevoye ko twebwe abantu batwemera. Twebwe nyankarankata, mucafu, inyongori, udusurira nico turi. Niyo yonyene kwiyubwira gute gushigwa hejuru, niyo yonyene yahatari, niyo yonyene ikomeye, niyo yonyene iri parfait, niyo yonyene. Haleluya, haleluya. Twebwe twese turashikirwa n'ivyo gushikira, turababara, turarira, turaba faible, turaruha, turaneshwa, turakora ivyaha, turatsindwa. Imana yamipermeta ko mutumenya nk'abantu kugira ngo yo yigume imenyekana nk'Imana.